Hai, dolung kedar. Late gam kai. Parok Pobin ke video he idong upak adak ku. Mane, lasi ae. Nganyong ko nolum lukan ko ilam ko. Tone. Ai, bíkke video ko da. Parok Pobin ke mang emla skip ma peka. Video mela mi kadung. Mane, bíkke birthday. Mingko ko. Class aralo. Inam, kampalo dunam ko. Tadone ya. Kampalo video mi skip ma pa. Delokke dolung kede ancho ko ngo video ma mana bonai mang igade mane ngo ada ngape ila etku kolang kula ipoto na moko. Dekila moko video ma mana manang ilik lai mangkan. Hupa lokke idam continue ko. Sa dolung kede doyang kera ma mana pa ingko hem lajo video mi ilan lajo. Video mi ilan ma rabu dak pako ma subscribe, like, comment ko iyam poto ha. Iton. Like ko itomelo. Ha, start lajo. Okay, start now. Happy birthday, Parok Pobin. Parok Pobin, hilo ke longe hi, nokke ase di longe. Happy birthday. Airudo angong kedar, nolum takam airudo. Delokke sar namkom apag rupe airudo. It kedar. Cake dem manap gayam to doling idu bong. Ma ina, kok de, noluke mes teacher ngon tomtola. Oi ganje, Sankim tomtoka, yame nabu tomnung emtoka. Manapa? Sanki? De Sanki de heko? Sar ngoluke maths teacher em ayala na dekep gokdun. Leko leko dekep gokdun ngolu. Ayala na gokdun. Oi mote. Candle em jolai bomto. Edil sar ka ai de. Delo totope ha. Manap jolai to. Ha, iye ngo jolai boy. Kupake ngo jolai menena. Ai, Parok Pobin ngo apin dama batok na doling alo rubang manai boy. Are hekok birthday ya? Hilo heko ke birthday don. Sar ji, hilo Parok Pobin ke birthday na ina kangkinon. Galugam tangup gadon. Acha, galugam. Acha, acha. Parok Pobin, happy birthday dai, happy birthday. Thank you, sir. Are no konno ko midom birthday em la school angku mato da ngok ingki dodem. No birthday em MBU doda. Sir, de ngokke Facebook birthday na. Ipalang kondol cake kati mana na dela anyong apong ko nangong em ti botone. Sila. Ade kete de manti ma pela matela aro betajje me de manap cake em kati botola. Parok Pobin mana boti botol ngorang apin kena lo dung. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Parok Pobin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Takam age age dungkolo dugulang guka, tabung ama cake ama ore, delokke biscuit sitko tabung ama noloma ore hupaga. Or ngom adit ko basilai de basilangka takama. Oh, sir ji, hupang nokke noya ladun. Haji sir, ngokke hupang na class. Oh, temelo sir ngokke poi ko de. Sir no deke mapala no ayang alo hola Parok Pobin ke lo dance ko ibi po melai dong. Emga de binok ken binom respect alo dong binok student itu. Wah, hupak de ngolo dance imul de ngolo ke along aderin nelal de. Ngolu pak dede abu pemin mujing emin dede umar bhi ho gaya. Sir, nom ngo tu respect alo dung. Hilo pak nongom ayang alo la ngok kamun pak pe dance ko ibu poto la ngoma. Ayang alo. Sa, aye damelo. Ya. Ala moji dolal de ai. Yali migom, Sanki sir. Wait, samuka, Parok Pobin. Moji do. Parok Pobin, airudo, airudo. Once again, happy birthday. Lekoda, delokke, airudo. Deke muipagunam legape, ngomkom tomkunam legape, airudo. Sa demel ko kede, age age dungkolo duhulang kuka. Supage, demamulo, principal sir apelo, pesue. Or ngom adit ko basilai de, basilang kata kama. Dialogue kya bolega, ai? Ah, bhai, no em drugs use lai to ne, imika legal lo duda no. No kape yummia lo dunia, yukpoin ya, school lo yukpoin. Sir, kape ngo yummika legen, ngo ursupala adung ku ita kita. Ngoke exam napang ko kadu em na no kala na. Ko kede ngom emum pemima peka, ngoke amiga api ko kadung, api. Mela mi kom kadung. Kera hi anyik kadung. Delok ilo nolum physical check up ye ngo, physical. Physical check up? Physical checkup क्यों sir? Sir ji, ngol hilo poribar lamin holo adon. Physical checkup ila ngol service ipana ami mape. Physical checkup नहीं होगा। ये अन्याय है sir, अन्याय है। Oi, no asop duto, agom mante ma. Delokke ngom erit ko basilai, basilangka. Physical checkup de dekepe idung, hilo nolum amikem chege, napangem chege, ipangem chege, delokke laginem chege, delokke dumudem chege, galugem chege, kapekísap. Sir, hilo pak ipoma pala, silo pak ipoma pala, yampo itolangko aiye. Ipala te hilo late kai, yampo ready laiko. Silo mai takalu ngolukelo melena agom ko pokirona ai, Parok Pobin. Aido. Noluke class si tin sarita members ko lalen kupename kadung. Kapila mulo bulu bojeko disturb alodung. Bulu halla tine ke kadung, sir lunam ko kom tanmane ke kadung, dikiname bulum ngo lalen kumulo emla mengkidung. Sir no kape ngokke lo kado la agom podune, ngo halla mape, ngo aiduda. Ngo halla len ke emul heko ko ngom rukai lai mai. Hilo Parok Pobin ke birthday ilamin hilo ngo asop dudun. Oi, tajem tajem agom mante ma, yamena, ingenge sila itkue. Tajem tajem ingko pope lale de lagom pote do. Aro agom ko pobe ne, ngolu kom school ngene min. Hilo malo ko kede hi, ekta agom ko kom tayimang. Teacher agom kom tayimang. Ngolu kom school ngene kinduda. Oi ganje, nang agom ingko penam ko kadung e. Hima timo kin mana na aya hol poke bipoi. Dekete re remme poto, तेरा गांजे लगता है हमको, हाँ। तेरा गांजे लगता है। साला, ganje em gong mai poto. Any style nong gong lai, erokom ganje em gong mai. Tadon ya. Chalo, Parok Pobin, dagrap to. Sir ji, hilo birthday bukke. Birthday boy. Ya, ya, aro, aro. Kensui mang, ai duto ko, duto ko na. Delokke nolum ekta agom ko. Ngom ati kenmai mima pe kanol del dudokom. Tadon ya. Kapila mulo ngo kom del bench delo dungkine moko. Delok bench delo ngo si sala puri ken, delok moko kenne. Ayo demulo nolum takam question ko ye. Sala, Parok Pobin ke rep to. Sir, hilo Parok Pobin ke birthday da. Ayo, Parok Pobin no duto ko. Onno ke rep to. हाँ sir, इनके तो ला। प्रकाश की चाल बताओ मेरे को। Sir ji, practical em yam dian. Practical? Ayo, demul practical yam to kangke. Boleh manggo dang ne. Guys, please subscribe yaar. Are, de ingko ko de iton no, ingko de de. Sir ji, Prakash bí dekepe min gedun de. Heko Prakash mam dun. Sir ji, ena melam ke duna ena, yorana last edu dulal ena bena. Bí dekepe gedung sir. Abe gadhe, ngo kitab lokke Prakash mana edune, yao. Sir ji, chahe bí sita ko ala, tiger ko ala, tabu ko kala, ido kom bí dekerupe gedung. Ngoni adegan butem kom bí dekerupe gedung. अबे गधे, तुझसे नहीं होगा, कोल्लूराम हरामखोर। बैठो, तुझसे नहीं होगा। Sir ji, ngolu bien. हाँ बेटा, तू ही बता दे। वायु में प्रकाश की गति 3 गुने 10 की पावर और 8 माइल पर सेकंड है। शाबाश, टकलू, शाबाश। No agedung kolo, duhu toka ko, mana ba? Delokke no erit ko basilai de basilangka ngoma. Demulo, ang question ko nolum. Ha, Parok Pobin garap to. Sir ji, silo birthday bukke. Ya aro, dutolang, dutolang ko. Delokke, mote, garap to no, naso pa dutidung, garap to. Yes, sir. No him lukito demulo, 10 quintal 1 टन होता है तो 40 क्विंटल कितना टन होगा? Sir ji, 40 quintal is equal to ton, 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 ton. ओए, घंटी का आवाज निकल रहा है क्या? वार्निंग बेल दे रहा है क्या? छुट्टी हो गया क्या? Haramkhor, kolluram, bengmana student e kada nolu, pangme. Ha, hiloke class am home ripoe. Sa, takam aipa gelangko, छुट्टी हो गया। Dolung kede, nolum takam airudo, anyong ko kabi potoka, video kotom ga emla skip em mape. Dolung kede, nolu subscribe em nan ardarupe ibiru langka. Delokke like em nan ardarupe. Delokke video mang bonai mang, bonai mang, mane nolum kerang apa kom lubi utane ya. Ngo pime getai langkula ai, ila moko video upload lai matan. Hupak idom continue boy kuna moko. Sa, airudo, tabung ama, agampe.